Haberler programması yayında, studiyada Yevgeniya Pekunova çalışa. Selâm aleyküm. Raim Ayvazov ve Bilâl Adilov fevralniñ on beşinece apiste qalacaq. İşğalci Qırım Yuqarı mahkemesi imayeci tarafınıñ apellâtsion şikâyetini red etip, böyle qarar çıqardı. Bu aqta bizge Rustem Kâmilev ikâye etip berdi. Adliyeciler bu dava siyasiy çizgileri taşıy dep tanıylar. Zasedaniye prohodilo v zakrıtom rejime. Men açıq oturışuv aqqında aytqanıma baqmadan, oturışuv qapalı rejimde ötkerildi. Qarar ilân etilüvine Raim Ayvazov ve Bilâl ağa Adilovnıñ aqrabaları kirsetildi. Em Raim, em de Bilâl ağa 2014 senesi Rusiye pasportlarını mecburen alğan ukrain vatandaşı olğanını aqqında ilân etip, olarğa nisbeten 1949 senesi çıqarılğan Cenk çatışuvında vatandaşlarnıñ qorçalanuvı aqqındaki dördünci Jeneva konventsiyasınıñ işletilgenini talap ettiler. Martnıñ 27-sinde işğalciler Qırımda 25 evni tintken soñ 23 qırımlı tevqif etildi. Arasında Bilâl Adilov da bar. Raim Ayvazov ise aprelniñ 17-sinde Qırım sıñırında tutulğan edi. Onıñ davası martnıñ 27-sinde tutulğan qırımlılarğa qoşuldı. Olar işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlana. İşğalciler Qırımnıñ şimaliy qısmında ukrain radio signallarını blok etmege devam eteler. Bu aqta ukrain uquqmayıcı gruppası bildire. 10 meskün yerde radio signalı çalışmay, daa doquz yerde ise qısmen blok etildi. Berilgen malümatına köre, teşkerilgen 19 meskün yerde Kultura radiosı beş yerde, Qırım Aqiqat dört, Armiya FM eki meskün yerde çalışmay, Promin, Ukrainskiy radio, Lüks FM ve Herson FMni Qırımnıñ şimalindeki tek bir yerinde eşitmek mümkün. Aqyar ve Kiyev mahsus statustan marum etilecek. Bu aqta prezidentten berilgen Ukraina Anayasasına deñişüvler aqqında akimiyet detsentralizatsiyasına dair qanun leyhasında yazılmaqta. Vesiqa Ukraina Yuqarı Şurası saifesinde derc etildi. Vesiqada yañı devlet vazifesi olaraq prefekt vazifesiniñ kirsetilmesi teklif etile. Onıñ ofisi yerli devlet memuriyetiniñ vazifelerini eda etecek. Bundan ğayrı, qanun leyhası Anayasağa yañı memuriy-territorial birlem kirsetmekni közde tuta. Bu cemaat, bölge, vilâyet ve Qırım Muhtar Cumhuriyeti, akimiyet, köy, qasaba ve şeer adlarınıñ deñişüvi aqqında qarar yerli sakinleriniñ fikrini esapqa alıp azırlanacaq. Metinge köre, Donbassnıñ mahsus vaziyeti bir çette tursın, Kiyev aqqında bile söz yürsetilmey. Pek uyğunlaştırılğan bir qanun leyhası. O, detsentralizatsiya islâatınıñ yekünlengeninen bağlı. O, beş yıl evel başlatılğan eñ müim islâatlardan biri. O, devam etmekte, bazı yerlerde bitken ise de, başqa yerlerde alâ daa bitmedi. Bizim bütün memleketimizni cemaatlar qaplap almaq kerek. O, er yerde olmaq kerek degen printsipke esaslana. Bu qanun leyhasınen biz prefekt ve prefektura institutını kirsetemiz. Bu organlar yerli akimiyet tarafından yapılğan areketlerniñ qanuniy dep teşkerecekler, böyleliknen eski yerli devlet memuriyet yerine çalışacaqlar. Qanun leyhası oppozitsiya ve mütehassıslarnen muzakere etilmeden çıqarıla. Bu aqta Avropa birdemliginiñ halq deputatı İrina Geraşçenko bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bu leyha Avropanıñ detsentralizatsiya printsipini boza. Böyle sistemanen prezident özü adından prefekt degen mot bir söznen adlandırılğan baqıcılarnı tayin ete. Olarnıñ funktsiyaları ise prokurorlarnıñki kibi olacaq. Deñişüvlerge binaen, prezident şeer yolbaşçıları ya da şuralarnıñ faaliyetini toqtata bilecek. Cemaatlarnı tamamile yoq ete bile, prefekt öz arizasınen devlet vekillerini tayinley bilecek. Olarnıñ kim olğanını belli degil. Bu detsentralizatsiya islâatı beş yıl evel Vladimir Groysman tarafından teklif etilgen islâatqa oşay. Bu aqta Siyasiy-uquqiy islâatlar merkeziy idaresiniñ başı İgor Kaleuşko ayta. Amma farqı bar. Onıñ sözlerine köre, Minsk añlaşmaları bağlı sözler vesiqadan çıqarılğan. Duje malo vidminnostey. Pek az farq bar. Yazıqlar olsun ki, bazı esiklikler mevcut qanun leyhasından yazılıp alınğan. Esas farqı, qanun leyhasınıñ metini Minsk protsessinen birleşmey. Bu müsbet şey ve, elbette ki, ekinciden islâat deñişmekte, bölgeler peyda olmaqta. Habercılıq ögüni almaq boyunca Milliy agentlikte prokuror Aleksandr Novikov yolbaşçılıq yapacaq. Onı konkurs komissiyası sayladı, bu vazifege daa yedi şahıs namzet olğan edi. Komissiya azaları episi bağlı malümatnı talil etti. Diqqatqa rezüme, deklaratsiya, psihologik test ve inkişafnıñ strategik baqışı alındı. Aleksandr Novikov 2004-ten 12 senesi arasında qadar Sumı vilâyeti prokuraturasında çalıştı. 2014-nci senesi o Kiyevge köçip kele ve Ukraina Baş prokuraturasında çalışıp başlay. 2015-nci senesi o. mahsus antikorruptsion prokuratura başlığı yarışında iştirak ete. Şimdi Aleksandr Novikov Ukraina Baş prokuraturası cinaiy davalarda qanunlarğa riayet etüv ve uquqmayıcı faaliyetler koordinatsiyası boyunca departamentniñ prokurorı vazifesinde çalışmaqta. Edebiy oquv, muzakereler ve yarışlar. Kiyevde ekinci kere ötkerilgen Qırım inciri edebiy festivali soñuna yetti. Bu yıl o, üç kün devamında eki noqtada ötkerildi. Cuma künü ğaliplerge mukâfatlar berildi. Tafsilâtlıca levhamızda seyir etiñiz. Alime Kürkçi переможниця вітаємо з такою перемогою важливою. Bu Alime Kürkçi. Onıñ Tılsımcı adlı masalı bala edebiyatı kategoriyasında eñ yahşı olıp çıqtı. С тех пор, как появились у меня внуки, я пишу сказки. Torunım doğğan soñ masal yazıp başladım. Bu masallarda men halqımıznıñ fikirleri, ananeler, Vatanğa sevgi ve kelecekke olğan ümütimizni kösterem, açıq-aydın kelecekni. Tse virşi pro Krım. Bu Qırım aqqında şiirler, Qırım ne olğanını ve nasıl is etkenimni tasvir ete. Şaire Seyare Kökçe ekinci sefer mukâfat aldı. O, Sergey Jadannıñ şiirini qırımtatarca tercime etti. Вообще не было черновиков, я просто села его перевела и отправила. Qaralama yoq edi, oturıp tercime etip yolladım, tek bir variantı bar. Eserlerni yollamaq müddetiniñ bitişine qadar belki eki ya da üç saattan evel apansızdan yaptım. Для нас важливо Biz içün pek müim, çünki bu esnas qırımtatar tili ve edebiyatına qol tuta. Bizde endi zemaneviy qırımtatar edebiyatı peyda olmaqta, bu em birleştire, em de qırımtatar ve ukrain cemaatı arasında bağ qura. Söz serbestligi kategoriyasında Kreml siyasiy mabüslerine mahsus mukâfatlar berildi. Это Осман Ариф Меметов. Sabıq siyasiy mabüs Oleg Sentsovdan olarnıñ yerine mukâfatnı temsilcileri aldılar. Ребята, которые сейчас очень тяжело. Şimdi qıyın alda bulunğanlar, biz ise mında küçük meseleler arasındamız. Olarnıñ ise tek bir meselesi bar, bu qurtulmaq imkânsız olğan divarlarnıñ artında bulunmalarıdır. Olar yazğanına pek memnünim, olar teslim olmağanlar, bizge qol tutalar ve andan bizge söznen destek bereler. Biz ise mından olarğa qol tutacaqmız. Bu sene Qırım inciriniñ doquz kategoriyasında on ğalibi bar. Neticede kitap neşir etilecek. Onıñ taqdimi kelecek sene yapılması planlaştırıla. Girey Batalov, Angelina Tsatsik, Andrey Hrustalev, haberler, UA-Qırım. Bu bizim soñki malümatımız edi. Bizni seyir etiñiz ve UA-Qırım saifesine qoşulıñız. İş aftasıñız hayırlı olsun. Cuma künü ise körüşirmiz.